Dobra, Dawaj. dawaj to. Блин. Лабораторная крыса. No i co? Odczuwasz jakieś zmiany? Zupełnie nic. Wygląda na to, że lekarstwo działa. Być może objawy wystąpią dopiero za chwilę. Na pewno wszystko w porządku? Tak, tylko jedno nie daje mi spokoju. Zawsze przebierasz się za ścierwojada, jak miewasz u siebie gości? Ścierwojada? O bogowie! Он реально Co tu się подстал. dzieje? Fascynujące! Ебаный. Chyba jednak coś jest nie... Och, ach, och. Так. Co się stało?